Titul šampiona. Úspěch a zadostiučinění, za kterým už od začátku kariéry směřuje každý velký bojovník. Sláva, prestiž a hmotný důkaz toho, že jste ten nejlepší bojovník na scéně ve své váze. Ten zápas s ním ma veľa naučí. Určite idem vyhrať. Budem mať ešte jeden opasok do zbierky. Ronald Paradiser si svou titulovou šanci vybojoval. Ivan Buchinger je tím vyvoleným už dlouhá léta. Zápas, ve kterém je ve hře nejen opasek, ale i budoucnost na jedné a odkaz na druhé straně. Čeká nás také nejkvalitnější ženský duel, jaký klec oktagonu kdy zažila. I think I am stronger than Lucy. Můj největší cíl je vyhrát zápas z valiček. Potom můj další cíl je, že bych chtěla zápasit o pás. Let's go. Velký talent, jehož kariérní rozjezd zbrzdila zranění. Chystáme se využít těch jeho slabin, který má. A nyní dostává šanci, po které touží nejeden bojovník na scéně. Ukořistit skalp milovaného, ale i nenáviděného Gábora Borároše. Som silnejší a podľa mňa aj na zem ja budem lepší ako on. Našlapaná karta okořeněná titulovým zápasem v lehké váze už v sobotu na oktagon.tv. Svého času 18. světového žebříčku pérových vah, legendární Ivan Buchinger, má na svém kontě tituly hned několika organizací. Nejenže pásy sbíral, ale také je úspěšně obhajoval. Zobrali mi Cage Warriors opasok, zobrali mi M1 a zobrali mi aj tento opasok. Tento opasok bol prvý, čo som vyhral. Vidím na internete, že Ivan Buchinger ide o titula. Volá Miliovi, že Ilia, ty, idem za opasok. No, že ideš. Hovorí, že to si prečo nepovedal. Netreba, hovorí. A to mi dal Tyson tedy. Druhý opasok, čo som vyhral, vo Fínsku som vyhral, bol som takým fínskym šampiónom, to som nevrátil. V týchto rukaviciach som mal zápas s Conorom. To som bohužiaľ prehral, ale za rok som vyhral opasok v organizácii Cage Warriors a v Rusku som vyhral opasok M1, aspoň fotku mám, keď nemám ten opasok. Som aj dvakrát obhájil. Pôvodne z povolania zdravotná sestra som to nevnímala moc dobre, lebo snažila som ho odhovoriť od toho, aby nechodil na tie zápasy. Viem, že ho mrzí, že ho toľko ľudí nepozná, pretože vždy bol niekde v zahraničí. Som rada, že bude tuto doma bojovať, že ho tí mladí spoznajú. Písalo sa rok 2008, keď sme spolu išli na prvý amatérsky MMA zápas do Maďarska, čo sme vyhrali ja aj on. A vlastne to nás naštartovalo. Potom sme išli jak píla. Všetko sme vyhrávali. Úplne perfektné výsledky dosiahol v organizáciách ako Cage Warriors, majster sveta alebo M1 majster sveta. Ivan je svetový šampión, takže čo viac si k tomu budeme hovoriť. Veľmi dobre sa mi s ním trénuje, namotivuje tá vládze, tak psychopat, aj keď mu trafím bombu, furt ide. Mi dosiahol asi najviac úspechov zo všetkých zápasníkov. Ja verím tomu, že keď teraz prestúpil do oktagonu, tak tam získa opasok. Má na to skúsenosti a dokáže porážať aj tých mladších súperov. Mladí sú veľmi šikovní, ja som už nie som taký dnešný muž, som už aj ja starší, ale ešte mám čo dokázať. Posilnil nám celý Spartacus Fight Gym, tí chlapci mu vedia čo dať a on vie to čo dať tým chlapcom. Ja myslím, že Ivan, či ako má bilanciu, nemá konkurenciu v československej pôde. Ja mám veľké meno už, všetci chcú ma zabiť, ale to nie je také jednoduché. Takže tu som, nie som ešte taký starý a viem ešte zápasiť. Velkou premiéru a návrat na domácí scénu na věhlasném turnaji Oktagon 20, kde ho čekal nevyzpytatelný Polák Nedželsky.
Ivan byl připraven předvést to nejlepší a blízknout se v tom nejzářivějším světle. Ale přišlo nečekané zranění. Nie sú dobré správy, bohužiaľ mám to zapálené brutálne. Dostal som antibiotika. Dúfam, že tie antibiotika pomôžu a bude to v pohode. No teraz mentálne, akože som úplne zlomený. To som ešte neprežíval, že takto by som bol zlomený psychicky kvôli tomu zraneniu. Zranění mu znemožnilo do zápasu nastoupit a tak se premiéra oddálila. Ježiše Kriste, Ivane, čo robíš? Som aj trošku rád, že nemusel som koncentrovať na zápas a nemohol som ten čas tráviť rodinou v pohode, klide. Mohol byť doma, že nemusel mať dietu, tak to som sa tešila, lebo kebyže má dietu cez Vianoce, tak to je trošku o inom. Ani jeden zápas som nikdy neodvolal a teraz som musel odvolať hneď dvakrát, takže dúfam, že tretíkrát už budem ready. Svou profesionální kariéru oblíbený Ronny odstartoval už v 18 letech. Talentovaný a atraktivní bojovník se každým zápasem zlepšoval. Probojoval se mezi špičku oktagonu a je jasné, že ho čeká velká budoucnost. No, Ronny je velký talent, který Octagon Fighting Academy v sobě skrývá. V tých zápasoch sa snažím presadiť ten svoj, na každý zápas to je iné. Tú taktiku sa snažím previesť v tom zápase čo najlepšie. Jdeme na to! Naskočené koleno, které okamžitě Paradiser trefil. Tak tvrdá zadní. A tu už Jan Hudák ukončuje zápas. Jde z obráceného gardu. Lesná zadná. Ronald Ronny Paradiser! Po dominantních a oku fanouška lahodících vítězstvích měl před sebou velký zápas s Ryšavým. No a dnes sa po mesiacoch až rokoch stretávajú v hlavnom zápase o možný post vyzývateľa Matúša Legerského. Tak keď som zapasil s Karolom, predstavu som mal také, že to bude viac stand-upe. Mal som určite v pláne ho hodiť. Karol sliboval velký tlak od první do poslední chvíle, že nenechá Ronnyho dělat. Ten jej ale vede na zem. Ronny, sa dá povedať, dosť zaskočil Karola Ryšavého. Myslel som si, že sa mi postaví, že hneď a potom chcel som ho motať na ten takedown a cez to pokračovať cez ruky. Krásně to teď udělal, překvapil. A relativně čistě chycené škrcení. Karol zkouší přežít, pomaličku mu povolují ruce a Karol usíná. Bravo, Ronny! Keď tam videl cestu cez zem, tak to strhol na zem a zistil, že je silnejší, tak to tam hneď aj ukončil, čo je správne. Vítězí na Ronny Kičou. Ronald Ronny Paradiser! Tak som niekedy srandoval, že už je to také dozrievajúce vínko, tak tu už bola ukážka toho, že jak on silowo prešiel supera. Chcę tylko powiedzieć, że pas zostaje u mnie. Żadnych szans, żeby ktokolwiek mi go odebrał. Nie ma takiej opcji. Pas jest tutaj! Chcel som tú odvetu s Legerským a aj sme sa hneď na to začali pripravovať. Legersky povedal, že nothing. Od jeho managementu jsme se dozvěděli, že na zápas 5x5 nebude ochoten nastoupit ještě minimálně půl roku. My určitě nechceme čekat do července roku 2021 a držet tak mladé kluky pryč od té titulové šance. Zápas sa zase zruší, bohužiaľ som sa zranil. Vidíme sa na budúci rok.
Keď sa povie slovo Buchinger, tak mám zimomriavky všade. Rozpráva, že by chcel tituly v obidvoch váhach, ja som ready. A uvolnila se cesta pro tenhle fantastický zápas. A Ronny bude zápasit proti někomu, proti komu vlastně na kom vyrůstal. Ivan Buchinger je světová hvězda, která se vrací na domácí scénu a když si řekne, že chce jít o titul 70 nebo 65 kg, tak o ní prostě půjde a není sebe menších pochyb, že si to zaslouží. Vyzval som ho slušne, lebo chcem zápas s ním, lebo si myslím, že je dobrý fighter. Mám do toho taký väčší chtíč a väčšiu takú motiváciu zápasiť, keď zápasím niekým, to je fakt, že brutálny. Zápasil s McGregorom, zápasil s rôznymi Rusmi, ktorí sú v UFC. Zápasil fakt, že s brutálnymi menami. To chceš. To chceš. Je to pre mňa taký sen s ním bojovať. S kým lepšie môžem ísť, keď nie s ním. Pripravujem sa, zmenil som tú prípravu úplne celú, lebo je to viac zemársky zápasník, tak pripravujeme sa svedomito na tú zem. Keby som vyhral, tak to je určite pre mňa také zadlženie, že vlastne z malého chlapca sa dá výraz proste veľký šampión. Ja už som ho vytiahol, to bol ešte taká malá dážďovka. Chodil do Poľska zápasiť, mal ťažkých súperov do Chorvátska. Za 6 rokov som sa vlastne dal do takej úrovne, že dokážem s nimi zápasiť a dokážem mu dokonca poraziť. Sa mu venujem aj čo sa týka toho brazílskeho jiu-jitsu a celkový ten progres je extrémny. Tak zápas beriem určite zodpovedne, pripravujem sa svedomito, makáme každý deň, makáme tvrdo. Vedra ďaleko, tak tam nepreskočíš, vidíš? To si ukážeme druhé. Fakt mám si najviac ťažkých tréningov, čo som kedy mal. Točia sa na mňa chalení, Robo, Vojto. Vidíš, čo robia, keď mi držíš to vedra? Nemôžem ísť na teba. Môj názor, že vlastne Ivan je dosť skúsený fighter, ale Ronny je mladý fighter, dravý, že je tam fakt aj veľká silová podľa mňa prevaha, pretože Ronny strašne išiel hore, čo sa týka sily. Som sa nespoliehal na to, že ho uležia alebo že ho spracujú na zemi, pretože to vstávanie je perfektné, obrana je perfektná. Vždycky sa pripravujem tak, jak na každý zápas. Chcem ísť dovnútra seba a tam proste nájsť tú motiváciu a ísť dopredu. Ja si myslím, že mal ten titul právo ísť, šplhal proste od zápasu k zápasu. Ronny má opačný gard, to je u mňa obrovský problém. Ja som povedal, že keď som prehral môj posledný zápas, že už nezoberiem takého, kto má opačný gard. Takže určite to bude veľmi ťažký zápas pre mňa. Ten postoj Ronny má veľmi nepríjemný, preto budeme preferovať zem určite. A sme úplne pripravení na to, keď tak budeme postoj celé kolo bez problému, alebo všetky kolá postoj. Nevieme vlastne, čím by nás vedel prekvapiť Ronny. Trénujeme na ňo trudo a pripravuje tu vlastne z elitou Slovenska, Československa zápasníkov v jeho váhy. Takže tie skúsenosti sa nedajú porovnať. Ja som silnejší zápasník a kondične to vládzem lepšie než on. Uvidíme, že či pôjde do boja s Ivanom, alebo bude skôr držať dištanc, aby ho Ivan nedal dole na zem. Souboj, kde jeden zabojuje o svou budoucnost a druhý o svůj odkaz. Vysnívaný priebeh je čo najskôr dokončiť ten zápas. Dať ho na zem a potom by som ho chcel uškrutiť. Idem ukázať najlepší výkon. Som pripravený na 5x5 a keď to skončí skoro, tak budem rád. Korunovat se na domácí scéně dosud nekorunovaného krále nebo začátek nadvlády a nové éry Ronnyho Paradisera? No a nástup hrdinky české scény Lucie Pudilové, první ženy v UFC. A Lucie, která má skutečně
velmi těžké období. Vše vyvrcholilo před pár desítkami minut. 20 minut předtím, než jsem měla jít do haly, mi tam skolaboval trenér, bylo to nepříjemný hodně. Potom tam i hodně pomáhali z jiných týmů lidi a nakonec se mnou šli ke kleci kluci z OFA, kteří mi tam pomohli udržet tu moji motivaci, nadšení a ten zápal, co jsem tomu dávala před zápasem. Lucie Pudilová se dokázala konečně vrátit k vítězné náladě a překonala jak nepřízeň osudu, tak velmi těžkou soupeřku ze Švédska. Lucie Pudilová! Tak takový je to pocit. Úplně všechny miluju a jsem strašně šťastná. Dalo jsem fakt nevěděla, jestli nastoupím. Pomohli mi kluci z Slovenska. Těm moc děkuju. Díky. Ľudská k nám došla v podstate náhodne. Som rád, lebo oživila troška tá krv. Dojde, odmaká, ide preč, je taká vecná, tvrdá. Páči sa mi to. Lucie je svetová hviezda MMA scény, veteránka UFC a teraz prichádza na pôdu Oktagonu zvíťaziť proti tvrdej postojárke Marte Valiček. Hi, I'm Marta Walicek. I'm from Poland. I'm police officer. After work, I spend time with my coach, with my sparring partners. Maximize focus on the gym. Marta Valiček je skúsená postojárka, má množstvo zápasov nielen v karate, ale aj v kickboxe a teraz bojuje v MMA. I practice MMA sports and sports fight by 22 years. I'm trained in Berserkers team Bielsko-Biała MMA. Marta Valiček prohrála za poslední 4 roky pouze s UFC bojovnicí Stoliarenko a v Evropě s touto elitní postojářkou nemá nikdo o zápas zájem. I want to fight with Lucy because she is very great fighter. I think I am stronger than Lucy because my sparring partner is a very strong man and my prepare to the fight are very high level. Lucie Pudilová je však nezmar, bojovníčka, ktorá znesie extrémne veľa. Keď sa k tej dravosti dodá nejaká tá technika a nejaká tá tímová práca, tak určite výsledky budú perfektné. Marta Valiček má strašně dobrou psychiku, že je to komplexní bojovnice a tohle to bude velká výzva. Teď se snažím přibrat, protože moje soupeřka ta je fakt mohutná. Jsem spokojená, že už je vidět, že ty svaly jsou takový plný. To mi zase všichni vysmějou. Souboj dvou bojovnic z první světové 40 bude bez pochyby jedním z vrcholů turnaje Octagon 21 a zatím nejkvalitnějším ženským zápasem, který jsme mohli na domácí půdě vidět. I'm very excited, I'm very happy. I hope we have good fun and we give you a good show. MMA je taká hra, že tam rýchlo príde aj zranenie. Gábor má fantastické starty. Aj tak nešťastne. Zápas končí tím nejhorším možným způsobem. Som dostal na pravej strane. Trafilo to koleno, má hodně otevřenou hlavu. Dostal som na ľavej strane. Vyhra tam šáhá co nejvíc Gáborovi, aby to víc otevřel. Doktor to zastaví zápas, to ľutujem veľmi. Teraz už idem do ďalšieho zápasu. Som na ňo pripravený. Keď na prvom mieste je tvrdý, dobrý tréning, tak na druhom mieste hneď takisto je kvalitná regenerácia. Chvála Bohu, dá sa to regenerovať po tvrdom týždni, tak teraz to využijeme. Rocky Balboa. Yes. Trošku ešte dám wellness, saunu a budem spokojný na dnes. Já jsem strašně rád, že jsem zpátky, že můžu bojovat. Ten zápas naprosto splnil účel, který měl, na to rozkoukání.
Matúš Juráček, ohromný český talent, ktorý po víťazstve na Oktagone 19 zacítil svoju šancu predrať sa na vrchol. Právě se nacházíme před Matuškolandem, si pak můžu zaplatit vstup po zápase a jít se ke mně domů podívat na všechny mý zvířata. To je pan Oldřich, tohle to je František, je trochu plachej, Nemo, láska, kachnička, ideální strava pro sportovce. To je vůbec pro mě Antony, mě můj oběd čeká v lednici. Po 4,5 letech bez zápasu má před sebou zatím životní šanci i výzvu. Gábor má nějaký určitý slabiny, na který se s trenérama zaměřuje. Gábor má v sobě neuvěřitelné množství talentu, na který však bohužel někdy řeší. Si hovorili, že málo trénujem MMA a veľa trénujem crossfit a ďalšie blbosti. V poslední době se zdá, že pochopil, že doslova stojí nad propastí zapomnění, do které by při sérii porážek mohl spadnout. Menej crossfit, menej fitness, viac boj, viac sparring, viac MMA. Teraz už mám to jinak v hlave. Lehké to ovšem mít nebude. Juráček zvládl nelehký zápas se Širokým a teď už bude daleko sebevědomějším bojovníkem. Matúš Juráček není kluk, který teď přišel a začíná, ale to je frajer, který umí vesměs všechno a já si myslím, že to je budoucí šampion v této váze. Neváha sa postaviť ani obávanému Gáborovi. Určitě je to jako jedna z hvězd. Má atraktivní styl, lidi to baví. Oba dva ukážou maximum, protože si myslím, že obou dvou jde o nějaký jako velký vzestup v té kariéře. Borároš je totiž to skalp, po ktorom túži väčšina bojovníkov nielen domácej, ale aj zahraničnej scény. Každý bojovník má slabú stranu, aj keď je boxer, ja musím byť lepší a hotovo. Střed dvou talentů bude mít jen jednoho vítěze a možná jednoho definitivně pohřbené. Gábora si chce každý vychutnať a byť známejší, takže určite bude dobre pripravený. Teda aspoň dúfam pre jeho zdravie, lebo Gábor je nachystaný a je to kamión. První turnaj nového desetiletí si zaslouží velkolepý start. Hned při své premiéře v Oktagonu se pokusí získat svůj 3. světový titul legenda domácí scény Ivan Buchinger. Buky je zpět v hře. Na druhé straně klece bude připravena jednička žebříčku lehké váhy. Ronnie Paradiser. Zápas, ve kterém je ve hře nejen opasek, ale i budoucnost na jedné a odkaz na druhé straně. Chybět nebudou ani ženy. Ve své premiéře se dokázala vzepřít nepřízni osudu i soupeřce. Lucie Pudilová! Na cestě za jubilejním 10. vítězstvím však bude muset Lucie Pudilová zdolat ještě větší výzvu. V podobě polské trojky Marty Valiček. Po vítězném debutu v Oktagonu dostane Matúš Juráček šanci získat skalp, po kterém práhne doslova každý. Soupeřem mu bude první šampion výzvy Gábor Borároš. A spolu s nimi se představí Oktagon 21. Živě 31. na oktagon.tv.